Lagée tadeungoe ceurita jameun. Ha, Imam Malik, ubrat kaya. Gurée Imam Syafi'i, beutôi-beutôi kaya. Imam Malik gobnyan lam siuroe na guda seudeukah 80 boh. Awak nyang han tem jak beuet nyang beungéh keu Imam Malik han teungeut ié. Ka keutroe ureuëng. Ureuëng sampoe rumoh jih, jak peuglah kaôi bak Imam Malik, hana peuglah bak abu jih. Beungéh. Ia sut meunoe, ia sut meudeh. Imam Malik gobnyan ukuran han sép lampôh untuk ikat guda seudeukah. Tapi han itheun siuroe guda meutuwah nyan. Sikhan uroe beungoh nyan ka peunoh. Bahkan antri geupeugah, ureuëng jak peuglah kaôi bak Imam Malik antri. Antri ngon garasi. Nyan meunyoe ka peunoh garasi guda, panitia teurimong kaôi, ka itôb pintoe. Na nyang geupreh ureuëng singoh beungoh, geutem éh inan ikeue rumoh untuk peuglah kaôi singoh beungoh. Nyan ban rahmat Allah Taala, neukeuheundak lé Allah Taala, meunan geubri keu Imam Malik. Pakon man sikhan uroe sagai geuteurimong, kareuna sikhan uroe seupôt, guda nyang kana beuhabéh untuk seudeukah. Awak peuglah kaôi ngon awak teurimong seudeukah kaôi rab sadub. Mang ka siat ka peunoh leuen kah? Lheueh suboh ureuëng preh guda seudeukah ka leubeh. Daftar. Soe lakée jok-jok. Pinjam jeuet, lakée biet-biet jeuet, Imam Malik meugeuteupeue buet tan. Sabab ka geuwakilah soe nyang jok, teurimong ju. Igat nyan donya leubeh sajan geuh. Teutapi hana sibok geuh. Makanya, lé geutanyoe nyoe nyang teungoh-teungoh tajak beuet nyoe. Nyang teungoh tameurunoe-meurunoe nyoe, bék bosan-bosan cara meutuwah. Tajak ju ilée ubé ék tajak. Dang-dang mantong jeuet tajak. Kareuna na masa andreuk lagée nyang ka neupeugah lé Rasulullah, na ureuëng keuneuk jak, hana geutuho jak lé. Na ureuëng ék geupeubuet buet nyang lagée nyoe, tapi hana geuteusoe ngon soe geupakat peubuet. Kareuna donya maken siuroe maken gura laju-laju. Barokon hantom taeu ngui Banda Aceh nyoe, aneuëk dara piep rukok udang garam. Hana. Na tangieng, jameun-jameun ureuëng inong that bakong. Nyan pih masyik-masyik nyoe, gata igoe geuh. Ha, cok bakong asoe geulhah igoe. Ureuëng inong lagée nyoe, ya teuh masyik jameun. Leubeh bak dukon dipeugöt droe.